Hambai tini media takhok songno chungbai korong phaimani bagoi norongno berai berai no chung hambai rio. Chung tini lama kasumani kaisa karon hingkai to chini jaga je Jonna Deborma Pass poribar tongo chung ah jaga o Dalin Kumar wngko Sukonti Biswarani te Suchitra hingkai Lilmoni chung ah jaga pass poribar tongo. 18 ni hoiteo hearing khaipurgo bo tosil saimano DM office ni sarbiya rok saimano te SDM office ni sarbiya rok saimano jon somoyo aro hearing tongpuro o jaga bo borok asuk tong. Hengkai chung abo haike hearing ma pore bo chung mangkha khatipuron chini ah jaga dukani tei nok ni tei buphangrok ni joto chung mangkha o somoyo je Jonna ni jaga hingkai bo tamungo o somoyo chuno objection khaiya tini thik DM office o thangoi thik proman mangkha je 2 number hinoi abo manmani pore phano tini DM office o ungkono action na haya aboni bagoi chung tini ei jaga lama road block khaijago. Sungda sungga chini rang pura habiani bagai sung lam kasumani. Tamni rang. Chini bagan thamni rang. Oh bagan bo company rok bo mane tamplai ganong bagan. Chini bagan kai ko yang lama ni company rong ta. NH. Koi mas rong kana. Mas rong kana anda. Lagi na. Ngai tabung norok tamani bagai lahar kasune ga. Chung abo chuno diman phunu gya borok. What dia ini? What dia? Abo no chung nayo chung phunung na chuno nayo chung mana nangor kagos nayo Odeng chung. pato tin maya hingka. Je Tini bai koi barok lama o lahar rok kasuka o jitik o thai rok. chung kasukona 4-5 basu kasukona ble chung. Na bai. Kasu. 4-5 bas kasuka chung. Tabuk bai. Chin pephan chini ungya ku tabuk. Chini chuno je thangoi chini borok thang soiri mani mote chung maya. Nongni logi rok ni je tongnai rok. Chin je buphangni je thamani onojaya chung mas manya. Nongni je logi apro je kasnai rok borong ni khe joto da manbai kha borok. Borong khe baksa mankha chini manya. Ngai norok office rok thangka. Thangka. Nam rok sa office ni borok. Office ni borok rok sawo. Nong na abo purano mankha ble hin sawo hangka chin je thangoi akono soiri phuro. Apurke kagos nai phurko chini rang amsuk. Hingga chuni tabo ekano rang dapurke chung usuk mano. Busuk rok ni unomani busuk rok. Chung changu soiri phurkai 3,11,000. Hingga chung tabo mankha 1,73,000. Hingga abo no chung nayo tabok. Apa sabun ni jaya rok ni wansang norong abo. Abo aro jetong na rong ni saya. Baksan ke daw. Baksan ke daya hingga abo buma hai bisar no. Ngai norok tabuk sabun no nasing lai tong orong. Tabo chung SDM rong nasing tongo. DM SDM no nasing tongo chung. Police rok o thayo sasuk ko. Sakpaya kana. Takso joto ke sakpaya ko. Norok tini bo thai ni sini yakai ba bo amchai ni sini bo jaga thangmani lahar rok kasunai norok tini aro. Mo tabo Komalpur haite khuai. O lahar kasun. O lahar kasumani.